Loron di'ak ba ita hotu. Ita kontinua fila fali ita-nia matéria husi playlist internet no website ninian. Iha tópiku ida-ne'e, ha'u sei esplika ba ita-boot sira oinsá ita atu halo personal website uza fasilidade husi Google ne'ebé ke hanaran Blogger. Ita-boot loke uluk lai ita-boot ninia browser, bele loke Mozilla ou bele uza mós Google Chrome. Keta haluha, konfirma katak ita-boot uza hela wifi ou uza internet ne'ebé mak stabil, la todan liu. Iha ne'e, iha ita-boot nia browser, ita-boot bele klik, ou ita-boot bele ketik de'it blogger.com. Oke, ketik BLOGGER.com, Blogger, double G G. Loke hotu ona, sei mosu hanesan ne'e. Ha'u esplika uitoan ba ita-boot sira, tanba sira mak ha'u sujere ita-boot sira kuandu atu halo personal website ou website privadu, website individuál, ou dala ruma bele mós ba website kompañia ne'ebé mak atu uza hodi fahe de'it informasaun, fahe artikel ruma, fahe avizu ruma, ka atu halo company profile ida. Tanba sira ha'u sujere uza Blogger, tanba Blogger ne'e primeiru fornese husi Google. Ita hatene katak Google ne'e hanesan kompañia boot ida iha internet, ne'ebé bele fornese fasilidade ba ita, liuliu ba oinsá ita atu halo web privadu ida. Segundu, tanba ita uza Blogger, ha'u fiar katak Blogger ninia server, liuliu Google server, stabil liu, di'ak liu. No ita hetan bandwidth ne'ebé stabil, bandwidth ne'ebé ke di'ak atu nune'e ita-nia website karik ema seluk asesu ladún todan. Diferente kuandu ita-boot sira atu uza ita-boot nia hosting rasik. Se hosting, ita-boot tenke selu bazeia tuir kapasidade ne'ebé mak ita atu aluga. Ikusliu Blogger ne'e gratuita, ita la selu. Oke, se loos ona, karik ita-boot sira ketik tiha ona blogger.com, iha leten liu, ita-boot klik iha create your blog, klik. Keta haluha katak ita-boot tenke prepara ita-boot nia email, i tenke Gmail. Se ne'e loos ona, iha ne'ebá ha'u hakarak ita-boot sira hatama ita-boot nia email. Ou karik email ita-boot register ona iha ita-boot nia browser, ita-boot hili de'it, ita-boot atu uza email ida ne'ebé. Tanba ha'u iha ona blog, ha'u uza fila fali email sira seluk. Ezemplu, ha'u uza ida email departamentu nian iha ne'e, ha'u klik. Hotu ona ita-boot sira haree fila fali ne'ebá, sira iha notifikasaun ba lei kona-ba oinsá ita-boot atu uza blog ninia regras ne'e, ne'ebá ema hakerek, ita-boot bele taka de'it, taka. Ita-boot bele taka, ita-boot minimize de'it, karik labele, oke, minimize de'it. Iha ne'ebá choose a blog name. Ida-ne'e sei hanesan ita-nia blog nia naran. Seidauk tama iha kategoria nia domain. Nia naran, ha'u fó ezemplu, blog enjeñaria informátika. Oke, ha'u tau, ya, blog ofisiál enjeñaria informátika. Hotu ona ha'u next. Iha ne'e mak ita-boot sira tenke deside ita-boot atu uza domain ida ne'ebé. Hanesan ha'u esplika iha ha'u-nia vídeo anteriór iha playlist internet no website. Domain ne'e hanesan naran ida, ou alamat ida, ou enderesu ida ita-nian iha internet atu nune'e karik ema atu buka ita-nia website, ema bele ketik de'it ita-nia domain, i depois ita enter informasaun kona-ba ita-nia web, ita bele hetan. Oke. Tanba Blogger ne'e gratuita, ita-boot nia domain iha kotuk tenke iha .blogspot.com. Ha'u fó ezemplu, ha'u hakarak koko naran informátika. Oke, karik imi ketik informátika, ita-boot hein uitoan lai, ita-boot tenke konfirma katak naran ne'ebé ita atu hatama ne'e iha. Karik la iha, ne'ebá sorry, this blog address is not available. Is not available, hatudu katak ita-boot ninia naran informatika.blogspot.com ema seluk uza tiha ona. Ita-boot tenke buka fila-fila sira seidauk. Enjeñaria informátika. Oke, for example, oke. Se ida-ne'e mak ita uza, this blog address is available. This blog address is available, hatudu katak domain enjeñariainformatika.blogspot.com ne'e iha atu ita bele uza. Se lae ha'u tau informátika UNDIL. Oke, ne'e mós hanesan, this blog address is available. Se loos ita-boot sira next. Ne'ebé ita-boot ninia blog, orsida ninia domain mak karik ha'u-nian, informatikaundil.blogspot.com. Ne'e alamat. Se karik ita-boot sira hakarak troka, ita bele troka. Ne'e orsida ita bele troka iha ninia pengaturan ou nia settingan. Sementara agora ita-boot tenke deside uluk de'it lai. Hotu ona next. Depois confirm your display name. Ha'u tau display name ne'e tampilan oin, ninia kapa oin, ou ninia header oin husi ita-boot ninia blog, ninia tópiku primeiru. Ha'u letra boot enjeñaria informátika UNDIL. Finish. Keta haluha, ita-boot haree didi'ak iha ne'ebá. Se ne'e loos ona ida-ne'e ita-boot sira bele taka tiha de'it, ita-boot minimize notifikasaun. Ita-nia blog jadi tiha ona, maibé sei mamuk. Oinsá atu haree ita-nia blog, inklui hotu nia domain ne'ebé mak ohin ita halo tiha ona. Iha sorin ita-boot klik iha view blog, klik nia sei mosu tab foun iha ne'ebá. Oke, iha ne'ebá hakerek blog ofisiál enjeñaria informátika. Oke, ida-ne'e mak naran primeiru ne'ebé ita-boot sira halo. Depois nia domain mak iha leten. Domain informatikaundil.blogspot.com. Naran ikus liu, naran ne'ebé mak ita tenke tau iha ita-nia profile. Enjeñaria Informátika UNDIL. Hotu ona, to'o iha ne'e, ita-boot bele taka tiha de'it ida-ne'e, fila fali ba nia pengaturan. Oinsá ita atu publika artigu ruma, oinsá ita atu publika ita-nia informasaun ruma, ita-boot bele komesa husi new post. Ha'u, for example, ha'u tanba informátika ne'e koko uza took, ha'u buka artikel ruma lai. ICT. ICT, oke, ha'u uza Wikipedia ninian. Ne'e ha'u fó ezemplu ba ita-boot sira. Ha'u copy. Ita-boot bele copy de'it. Depende ita-boot sira, karik ita-boot sira iha artigu orijinál, ita-boot bele uza de'it ita-boot artigu, ketik manuál. Klik iha new post. Oke, new post ne'ebá iha leten iha title, ita-boot ha'u paste title lo ohin. Hotu ona ita-boot bele komesa, oh, deskulpa. Oh, ini still loading. Oke, loos ona Information and Communication Technology. Depois ketik ninia artigu. Ha'u copy de'it ida-ne'e. Oke, kleur, copy, ho paste. Keta haluha ita-boot tenke edit fila fali. Tanba ida-ne'e husi Wikipedia nian, tenke edit. Ninia númeru sira tenke hasai. Atu nune'e ita labele hetan copyright, kolega sira. Copyright ne'e orsida ema dehan ita copy paste, ita halo pembajakan ba ema nia artigu. Depois ne'e sira-ne'e klik kanan, halakon tiha de'it ninia. Oke, kuandu iha ne'e, mak iha ne'e. Link, apaga tiha de'it nia link, hasai. Klik, hasai tiha de'it nia link. Link sira tenke hasai. Tanba Wikipedia identik ho buat ida naran link. Klik, halakon. Ne'e seidauk hotu tanba ita seidauk hatama buat ruma iha ne'ebá. Oke, loos ona, blog ulang fila fali, keta haluha atur fila fali nia parágrafu. Ke paragraf, bele haree iha ne'ebá. Ita-boot bele cek didi'ak iha ne'ebá. Ninia modelu, ita-boot bele haree, ita bele uza justify. Atu nune'e rata sorin-sorin hanesan. Karik ita-boot sira atu aumenta foto. Ita koko buka took foto, informátika. Oke, lai. Ha'u back ba kotuk, ha'u buka took imajen ruma kona-ba ICT, tanba ha'u-nia artikel ko'alia kona-ba Information and Communication Technology. Ha'u, for example, ne'e ha'u klik. Oke, lai. Tanba sei loading. Oke, utuan. Oke. Oke, ezemplu foto ne'e, ha'u klik kanan, ha'u save as, ha'u mai iha, atau iha desktop, lihat ha'u koko iha desktop. Epar lalais save. Oke, loos ona, ha'u mai iha ne'e. Oinsá tama foto, ita bele klik iha ne'e, insert image, upload from computer. Oke. Nia tampilan atu hanesan ho ita-nia classroom. atu input buat ruma, atu upload buat ruma ba iha laran. Oke, choose file, index, hotu ona, hein nia upload tama. Se nia upload hotu ona, klik select. Oke, foto mak ne'e. Ita-boot bele halo boot, bele halo ki'ik. Depois nia pozisaun bele sorin. Hamutuk ho ita-boot ninia letra. Sorin, hanesan. Kan ida-ne'e ita badak de'it. Oke. Tenke atur halo rapi tiha kedas. Oke, sorry. Formatika. Bold, ha'u mai klik iha ne'e, ha'u tama ulang fali nia imajen lai. Choose index. Select. Oke, mak ne'e. Fila fali ohin, ita-boot bele muda ba sorin. Muda ba sorin. Ita-boot mak atur fila fali ninia modelu. Oke, depois ita publish. Confirm, se karik close ona, ita-boot bele publish, ita-boot bele konfirmasi. Ita taka fila fali, ita haree took nia rezultadu. View blog. Oke, ita-nia blog mak ne'e ona. Ita-boot sei read more. Oke, blog ofisiál. Ita-boot bele troka ninia informasaun ne'e, ninia profile, ita-boot bele buka, ita-boot bele atur fila fali tiha ne'e. Setting, ita-boot bele setting yang setting, title blog saida, depois nia deskripsi, nia deskrisaun, ita-boot bele hatama. Karik hanesan ohin ha'u dehan, ita-boot sira hakarak troka fila fali naran, ita-boot bele troka fila fali iha setting, depois tun mai karik ba iha publishing. Oke. Hanesan materi web ho internet ida anteriór, karik ita-boot sira hakarak, se ita-boot sira hakarak uza ita-boot domain rasik, ita-boot bele hola tiha domain iha provider sira seluk. Hotu ona ita-boot hatama fila fali de'it ne'e, custom domain. Custom domain karik ita-boot bele bá klik iha redirect. Halakan tiha ida-ne'e. Wait, sorry. Klik tiha custom lai. Depois ita-boot klik domain ninia naran ne'e saida. Se ita-boot sira sosa, ita-boot bele sosa. Oke. Se iha tan ezemplu ha'u karik modelu hanesan undil.tl. Hotu ona ita-boot bele save. Ne'e orsida blog ida-ne'e sei diretamente hetan alamat domain ho naran undil.tl. Karik ita uza, agora labele tanba uza hela. Oke, se ita-boot sira hakarak bele uza, maibé se lakohi nafatin ida blog address ne'e. Se karik ita-boot hakarak troka, klik blog address, troka Informátika Undil ba naran seluk, konforme ita-boot sira. Naran katak, naran ne'ebé ita-boot hatama available. Oke, oke, cancel, ita husik hela ne'ebá. Ne'e loos ona, koko hatama tan artigu seluk tan, atu nune'e nia barak uitoan, hodi ita haree ninia rezultadu. Hanesan ida hotu ona, ha'u koko took software. Software engineer. Ha'u bá all. Ita koko buka took ninia artigu ruma. Oke, ha'u klik kanan. Software engineering, ha'u copy, ha'u post ulang. Software engineering, ha'u klik, software ne'e ha'u blok, ha'u copy, ha'u paste, ha'u haree uitoan lai, ha'u buka tan lai artigu, klik, to'o hotu, copy. Ne'e ha'u enter. Oke, loos ona. Ne'e hela ita hadi'a de'it. Atu halo cancel, sorry. Ninia mak problema kuandu ita copy ema seluk ninia artigu mak ida-ne'e. Ita tenke define katak saida de'it mak relasaun ho informasaun anteriór tenke halakon. Se lae ita hetan copywriting orsida. Iha Timor memang seidauk iha nia lei, maibé ita tenke prevene kedas atu nune'e ita-nia blog ema labele ban ou ema la halo report katak orsida, oh, blog ida ne'ebé ita-boot sira halo ne'e na'ok ema nia artigu. I depois keta haluha, karik ita-boot sira copy ema nia artigu, keta haluha hakerek hotu ninia fontes. Se fontes husi Wikipedia, kuandu bá wiki, ladún iha problema ho buat ida naran copy paste. Maibé kuandu husi website ida seluk, kuidadu didi'ak. Tanba iha ema balu ne'ebé mak apresia tebetebes ninia produtu, ninia artigu. Oke, software engineer. Ninia image iha ka lae, ita koko hada took. Oke, for example, ne'e. Copy mai ne'e, mai ne'e, mai ne'e. Ha'u klik kanan, ha'u save as index 2. Tanba ha'u labele hein clear liu, ne'ebé ha'u husik to'o index terus di'ak. Oke, to'o iha ne'e, se hakarak hatama, oke, hein lai. Blok tiha lai. Depois ninia artigu mak justify. Oke, iha software engineer nia sorin, ha'u hatama i upload foto. Upload foto, choose file, index 2. Oke, ha'u klik, ha'u select. Oke, ha'u tau husi sorin. Oke. Se karik ki'ik liu, ita-boot sei bele halo boot. Oke, jadi bele boot hanesan ne'e. Hotu ona publish, konfirmasi. Haree fila fali rezultadu, ha'u reload, Control L, mós di'ak. Oke. Ita-boot bele haree ne'ebá, software engineering mak ne'e. Ida information communication. Tanba sá mak information communication okos, tanba nia mak primeiru. Ne'e, hotu mai okos. Ha'u la hatene kuandu 2021 ninia blog ne'e bele muda ka lae. Ref draft, apply label to post, view. Oh, labele. Manage. Oh, labele. So, kuandu ita hakarak, ezemplu, ha'u hakarak ida information and communication technology ne'e ha'u hasai ba leten. Só ke iha ne'e seidauk bele. Oh, dala ruma labele. Oke, la problema. Oke, ita kontinua fila fali. Ita-boot haree ninia tampilan, se ita-boot hakarak troka, hakarak modifika, ita-boot bele bá iha theme. Husi theme, ita-boot sira bele hili modelu template Blogger sira seluk ne'ebé mak ita-boot sente di'ak. Depende ita-boot sira. Depois depende fila fali ho ita-boot ninia artigu ne'ebé mak ita-boot sira upload bá. Ha'u, for example, ha'u uza took ida Dracul. Ha'u uza took ida ne'e. Ha'u tun nota bet, ha'u klik. Oke, ne'e mak ne'e. Ha'u klik, ha'u bele apply. Ha'u klik apply. Oke, new theme apply successfully. Depois ha'u reload ida ne'e. Mai fila fali ida ohin, reload. Muda an tiha ona. Ita-boot sira bele haree. Ne'e bele muda an, search, ninia naran mak ne'e, ha'u-nia arsip mak ne'e. Depois ita-boot sira bele edit fila fali ninia tampilan, ezemplu karik kaku liu, ita bele modifika tan. Nafatin nia theme. Se ha'u uza sira seluk, ita koko took haree sira seluk lai. Ne'ebé dynamic view. Oke, ha'u koko took uza ida Awesome Ink ne'e. Seluk laiha karik, se karik seluk laiha, entaun husik ketak ona. Ita uza salah satu ida. Ezemplu, ha'u klik ida ne'e. Ne'e, ha'u apply. Ha'u, some gadget may become visible. Got it. Mós buat ruma, yes, oke, de'it, la problema. Hotu ona ha'u reload. Rezultadu mak ne'e. Ita-boot sira bele haree rasik. Oke. Kuandu ida theme tuan hanesan ne'e, orsida artigu ne'e mosu tomak. Nia la responsive ida. Se ida-ne'e mak akontese, ita-boot tenke hadi'a tiha lai iha template. Ezemplu ne'e kan software ne'e engineering, depois information communication, ninia artigu kompletu. Nia la hasai ida-ne'e, ezemplu, ita-boot bele haree nia diferensa. Ne'e kompletu. Sedangkan kuandu ita hili, ha'u hili ida ohin primeiru ohin, ha'u uza ida-ne'e. Ha'u apply. Oh, skip it, apply test, you also sama download theme, oke, download. Oh, cancel. Oh, ne'e lakohi. Lae, ha'u haree took lai. Duké orsida gasta ha'u-nia tempu atu esplika ba ita-boot sira, ha'u uza took sira seluk. Apply. By applying this theme, you're losing the theme customization you have made. Would you like to create a backup? Skip backup. Oke. Hotu ona apply. Apply hotu ona, ha'u reload fila fali. Oke. Ha'u fó fila fali, diferente mak ne'e. Kuandu ida iha leten, iha read more. Read more ne'e ita bele troka, karik ita-boot sira hakerek uza, hakerek uza Tetun karik. Hakerek kontinua, bele. Blog ofisiál. Naran ida-ne'e ita-boot bele troka, visit profile. Ne'e ita-boot bele troka. Ha'u hatene kuandu ne'e blog ofisiál ne'e ita bele modifika kala ninia naran. Oke. Ya, sai tiha lai. Sira seluk, kuandu ita-boot sira atu haree, ita-boot bele halo fali iha layout. Ita-boot bele bá fila layout, taka tiha lai ida-ne'e. Ita-boot atu meta gadget iha ne'ebá. Gadget widget. Ezemplu sorin, ita-boot haree arsip de'it. Ita-boot bele kontinua aumenta tan, ezemplu ada gadget. Ezemplu, ita-boot tau search blog. Ne'e search blog, ita seidauk iha search blog. Blog search, klik. Creating data, search this blog. Oh, buka iha blog ida-ne'e. Save. Search this blog. Ita hela tiha liu, ha'u ne'e apply iha ka. Oh, save iha karik ya, save, klik. Depois ha'u reload fila fali iha ne'e. Search this blog ne'e iha tiha ona. Ne'e. Só ke nia tampilan mak ha'u haree sei ladún di'ak. Tanba ketik fatin la iha. Search this blog, mas search, ha'u edit took lai. Show this gadget, oke. Save, oke. Cancel. Ne'e loloos di'ak tiha ona, mas ketik mak la di'ak. Oke. Ita buka took gadget sira seluk, ezemplu. Ita-boot bele atur, ne'e side top, side ne'e mak iha leten. Depois sidebar button, ne'e mak ne'e. Depois search top ne'e iha leten, oh, mak ne'e. Ne'e iha tiha ona. Oke, karik iha tiha ona berarti ne'e la sai ne'e. Ne'e ita bele apaga tiha de'it. Ne'e remove. Oke. Ita-boot bele troka sira seluk, ezemplu ha'u aumenta tan, ada gadget, blog arsip, arsip iha ona. Blog search, profile, follower, label, image, ita-boot hakarak tau image karik. Blog statistic display number, oke, klik ida-ne'e. Atu hatudu ba ita-boot sira sé-sé de'it mak mai asesu, total hamutuk asesu na'in hira, hotu ona ha'u save. Total page view, ha'u, well, ha'u save tiha lai. Save. Depois ha'u klik, ha'u mai fila fali iha ne'e, ha'u reload. Total page na'in tolu. Ha'u mesak mak ohin loke. Total page view. Total page view ita bele troka nia naran. Total page view tau, ezemplu, total visitante. Save. Taka an. Ita halo save fali tan iha ne'e. Depois reload. Oke, total visitante. Na'in haat tanba ha'u reload dala haat ya. Ita-boot bele aumenta sira seluk, gadget tan. Ita haree took ida di'ak ne'e uitoan. Contact link, translate, logo, blog list, popular post, popular post, ha'u klik popular post. Last 5 year, oke, loos ona, number mak 3. Artigu, oh, artikel popular. Popular ne'e hatudu katak artikel, ita-nia artikel sé-sé mak lee, ema lee barak liu ne'ebé. Artikel popular mak ne'e, ha'u save. Depois ha'u reload. Oke, iha ne'ebá iha popular artikel tanba ema seidauk haree. Ezemplu loke ida-ne'e, ha'u taka fila fali. Ha'u nafatin loke ida-ne'e, ita loke dala rua ida. Oke. Oh, ne'e seidauk fó mosu. Maibé kuandu loos ona ne'e, ne'e iha tiha ona. Informasaun kona-ba artikel populár ne'ebé mak ema lee. Sira seluk mós hanesan, ita-boot bele aumenta. I se karik ita-boot sira hakarak halo label, ezemplu, post, software engineer ne'e ha'u edit lai, edit ne'ebé, edit, edit, edit. Apply label, revert. Klik. Oke, klik de'it. Ita-boot tau label ne'e, label. Ezemplu, nia naran software. Ninia label, ou ninia kategoria. Husi ita-nia artikel hotu ona ha'u update. Oke, back. Oke, ne'e software tiha ona, agora iha okos, ha'u klik. Ezemplu, ida-ne'e ha'u tau ICT. Ha'u update. Ha'u taka. Ha'u reload ulang fila fali. Ne'e karik seidauk mosu. Label iha tiha ona. Arsip label. Se karik ita koloka dehan ba ICT, artikel-artikel ne'ebé mak ita fó label ICT, mosu hotu kedas. Depois karik software, entaun artikel-artikel ne'ebé mak relasaun ho software, sei mosu hotu kedas. Naran katak kada artikel ne'ebé ita hatama, iha nia label. Karik label la iha, label. Tenke iha nia label. Iha tan, ha'u la hatene kona-ba iha Timor, tanba iha Timor ha'u sente seidauk bele. Blog hanesan mós ho YouTube, hanesan mós ho plataforma Google sira seluk. Fornese ida naran earning, earning hanesan AdSense ba ita hotu. Oke, tanba iha ne'e European law, informasaun barak-barak halimar. Create an AdSense. Start earning from ads by creating an AdSense account. Oke, ita-boot sira bele hatama iklan ba ita-boot ninia blog. Karik ema balu hakarak lee iklan, ema klik iklan, ita-boot sei hetan pagamentu husi Google. Ki'ikoan ka boot, depende fila fali ba ita-boot sira. Oke, maibé ha'u sente kuandu earning ba iha Timor seidauk bele. Tanba ha'u pernah koko tiha ona. Ha'u-nia publikasaun lumayan barak ba artigu, maibé ninia artikel barak, maibé ninia AdSense ema tolak hela, ema kansela tanba Timor seidauk sai parseiru ida husi Google. Liuliu iha área AdSense account ninian. Oke, page ne'e hanesan kuandu atu halo menu iha leten. Ezemplu ha'u fila fali. Menu iha leten, ita-boot bele uza page. Ezemplu page, ha'u klik page. Ha'u halo phone. Bele ka lae. Kuandu no page, appear manage, la iha. Kuandu halo page ne'e, new page, oke. Klik new page. Ezemplu ha'u halo home. Home, depois tanba home ne'e hanesan link ida de'it, entaun don't allow, not accept, page setup. Oke, ha'u klik text display la iha. Ne'e lalika. Input tool clear. Oke, ezemplu publish de'it. This will, oke, confirm. Home. Orsida iha layout, ha'u tenke hatama lai page lai. Page iha seidauk, karik seidauk iha, tenke hatama. Nia posisi iha kedas leten, iha top search header. Oke, ha'u tau iha header. Ha'u de'it gadget. Ha'u buka page lai. Page, ha'u klik page. Page, nia title, tau nafatin page. Maibé informátika, ha'u save. Page ne'e ha'u tau iha ya. Oh, page list iha tiha ona. Sorry, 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 sorry. Ha'u la haree. Cancel. Oke, page ne'e ha'u delete. Oke, ne'e iha tiha ona, iha ne'ebá iha page, maibé taka an. Ita tenke klik. Halo nia la mosu fila fali. Oke, save. Ita haree home ne'e iha ona seidauk. Oke, home ne'e iha tiha ona. Ita ezemplu tau home, new post. You have saved, cancel. Ha'u stay, ha'u save tiha lai, sorry. Ha'u haluha beibeik kuandu atu halo save ne'e. Ezemplu, ha'u halo fila fali page. Ha'u kria fali ida naran profile, new page, ha'u tau profile. Profile, ha'u publish, confirm. Ha'u halo tan sira seluk new page, ezemplu, kontak. Kontak. Kontak, oke, contact us. Ha'u publish, confirm. Sira tan, oke, ha'u ida de'it home. Publish, oke. Ha'u cek took ne'e, ha'u home, ha'u klik. Sei home, kalma. Ha'u haree took lai. Ne'e publika, publika, publika. Oke, ha'u bá layout. Ita konfirma tiha lai, ita haree fila fali iha ne'e. Page top list ha'u edit fila fali. Link add new item. Oh, ne'e la iha. Cancel. Se ida-ne'e berarti ita tenke hadi'a ketak, tenke halo ketak. Tanba edit, move up, move down. Add new item, ezemplu. Oh, berarti halo de'it ne'e. Oh, ne'e iha tiha ona. Sorry, sorry, iha tiha ona. Oke. Add new item, tanba home iha tiha ona, page nia naran ha'u tau contact us. Profil, profil tiha lai. Profil tiha save. Depois new item, klik iha leten, contact us, save. Loos ona save. Tanba tenke hatama. Halo tiha ninia pájina, depois mak foin hatama ulang fila fali. Hotu ona ha'u save. Klik, ha'u klik iha home. Oke, iha ne'e iha tiha ona. Home, profile, contact us. Oke, ninia menu sei mamuk hela. Mamuk. Ne'e profile. Ne'e mós mamuk. Home, fila fali ba de'it. Ba primeiru. Ne'e home. Oke. Ha'u sente ida-ne'e de'it, restu, ita-boot sei bele edit fila fali, ita-boot sei bele haree fila fali. Customize ba theme, ita-boot bele haree theme. Troka. Se karik ita-boot sei ladún gosta ho modelu-modelu husi blog, ita-boot bele buka de'it template font, template seluk husi blog. Iha internet barak la halimar, gratuita barak. Ita-boot bele bá iha Google, ketik de'it template Blogger free. Oh, gratis. Depois keta haluha responsive. Responsive ne'e para ita-boot sei bele loke iha telefone, laptop, tab, sira seluk. Ezemplu, B template, ha'u gosta ida-ne'e, biasa. Ida-ne'e lae, ida template monster. Oke, ita-boot haree ninia modelu husi template ne'ebé mak iha. Oke, feature, tanba karik free, buka ida free ya, labele buka ida selu ne'e. Ha'u, for example, ida-ne'e, ha'u klik. Oke, oh, ne'e selu. Ida gratuita la iha ka? Style, feature, color, responsive, premium. Oh, ela. Ida-ne'e balu la iha tiha ona. For example, ha'u foti ida gratuita, gratuita de'it. Nah, ne'e gratis. Klik free download. Hotu ona ha'u download. Ha'u tau iha desktop de'it para fasil ba ha'u atu buka. Ha'u klik, ha'u open folder. Oke, desktop. Ida-ne'e ha'u extract tiha lai, extract here. Oke, depois ida XML dokumen ne'e, ita-boot bele loke uza Notepad ou uza WordPad. Klik copy, tomak tiha de'it imi copy. Control A, copy hotu kedas. Taka, no. Depois bá iha ita-boot nia blog, theme. Ita-boot klik iha, ha'u atu koko took iha ne'e, ha'u haree took lai. Oke, customize. Klik. Ita-boot sira bá iha edit HTML. Oke, edit HTML. Ida-ne'e ita-boot sira revert, save. Oke, ne'e Control A, delete de'it hotu mós di'ak, depois paste ida ohin. Ida ohin ita-boot sira paste, ita-boot sira save. Ha'u koko lai tanba ha'u la muda buat ne'e, clear tiha ona. Update successfully, oke. Ita preview theme took. Tanba ne'e presiza tempu uitoan para sira atu, oke, di'ak tiha ona. Nah, template ida ohin ita copy ne'e iha tiha ona. Ita-boot sira bele haree rasik. Ne'e orsida karik ha'u apply, ne'e muda anu hotu kedas. Ne'e la hanesan ne'e tama, oke. Halo fali hanesan ne'e. Maibé ida-ne'e iklan husi template na'in. Tanba ita uza ida gratuita. Labele okos iha menu home, mós menu home mós fó sente iha. Menu ida-ne'e. Home. Sira seluk la mosu, ita buka took, tech, blog, resep, popular. Ne'e kapás uitoan. Ita bele edit ida-ne'e. Ezemplu, copyright, powered by Google. Ne'e lae. Iha okos design by Flexi Theme. Ezemplu, copy. Ha'u mai fila fali ida-ne'e, ha'u hamate nia preview, ha'u Control F. Ha'u paste iha ka lae. Biasanya iha footer. Footer ne'e berarti iha okos liu. Hodi haree para atu troka. Blank, flex ya. Ida-ne'e ita bele apaga de'it. Design by, ezemplu, design by Undil. Ha'u save, tanba ohin kan design by Flexi Theme. Loos ka lae Flexi Theme, Undil, blog theme. Oke, ne'e mós bele troka. Blog theme by, ezemplu, ha'u tau ha'u-nia naran. Ne'e la Santa, ha'u tau Januário. Hotu ona ha'u save. Ne'e ezemplu. Nah, katak ne'e susesu, pasti fasil. Oke, update successfully. Ha'u reload. Ne'e muda tiha ona. Design by Undil, blog theme by Januário. Oke. Maibé ida-ne'e ha'u la sujere ita-boot sira atu halo. Tanba ita tenke nafatin, oke, ha'u delete hela, ulang. Oh, sorry. Oh, ne'e beta ona. Create Mac, ha'u klik iha kode XML ne'e, Control A, copy. Ha'u paste, ha'u save. Isin tan, ita-boot labele troka ninia copyright iha okos. Lae orsida sai problema ba ita-boot sira. Karik na'in, ezemplu hanesan ita-nia Flexi Theme ho La Santa ida-ne'e. Bele kestiona katak ne'e ha'u-nia blog, ne'e ha'u-nia template, maibé nusá mak imi apaga ninia copyright. Ita bele uza nafatin, lalika, la iha problema. Hanesan ha'u-nia blog ida-ne'e, ezemplu. Ha'u-nia blog naran Januário Bernardo.blogspot.com, oke. Karena ida-ne'e, ha'u mós hanesan, uza fila fali template seluk. Ha'u la uza template ida blog fó tanba kaku liu, ladún di'ak, ha'u uza fali ida-ne'e. Oke, hanesan, ninia home, ne'e menu mak ne'e. Detail mós troka. Ne'e ita bele troka, ita bele troka, ita bele modifika. Nah, katak jadi tiha lai, ita save, save tiha ona, ha'u fila fali ba liur. Halimar iha layout tiha ona agora. Layout ida-ne'e, ita-boot bele hadi'a. Ezemplu, ne'ebá iha main page, menu widget, edit. Oke, hanesan, home, new, phone, saida, profile, save. Tanba setiap kali troka template, ida ohin ita halo lakon, ne'e automatikamente lakon, lakon barak liu. Ne'ebé loloos ne'e ida-ne'e ita halo ikus, save, save. Ezemplu ita halo home, ou seja, mosu save kan home, profile, contact. To'o iha ne'e, ita-boot sira la presiza atu komprende ida HTML, la presiza atu komprende PHP, la presiza komprende coding. Ita-boot servisu ne'e design de'it, saida mak ita-boot sira presiza. Ezemplu hanesan ha'u-nia ida-ne'e, hanesan, ita-boot bele haree. Ha'u troka rasik, ne'e loloos bele troka. Troka ne'e orsida iha kona ida-ne'e karik iha menu header breadth. HTML ne'e loloos ne'e sai. Configure, cancel. Menu. Main. Orsida seluk ita-boot bele haree rasik iha ne'ebá. Ida ohin. Menu link mak ne'e. Kan bele edit, orsida. Oke, ne'e loos ona. Read more, read more, la gosta uza read more, hakarak uza lee kontinua bele. Klik read more, ne'e sai tiha, troka fila fali. Lee kontinua. Depois total hira, total ha'u tau lima de'it, lalika barak-barak hira, ha'u save. Ne'e, read more, ha'u reload. Oh, kona ida-ne'e, kona ida-ne'e labele. Oh, save lai took, ha'u save tiha lai. Keta la bá, seidauk save. Espera bele, se labele berarti ita tenke troka iha template. Oke, save change, hotu ona, ha'u reload, loloos bele. Oke, deskulpa, ne'e labele. Ha'u edit, ne'e nafatin. Comment label. Oke. Loloos ne'e ita bele troka de'it ne'e, ne'e lee kontinua ne'e, ha'u save. Loloos ne'e bele iha ne'e maibé dala ruma husi template rasik mak bandu para atu muda iha ne'e. Menu ohin lakon tiha ona karik. Oh, menu ha'u mai fali, sorry, sorry. Menu nafatin iha ne'e. Menu nafatin iha ne'e. Save, tanba ohin klik sala karik. Ese saving, oke, hotu ona, ha'u reload ulang fila fali. Oke, iya fila fali tiha. So, oke, ida read more ne'e nafatin ne'e, read more ne'e tanba husi theme ida-ne'e. Iha kedas tiha ona, ita customize. Oh. Adjust. Widget layout, advanced. Layout. Karik layout, blok ida-ne'e ita labele muda. Ne'e orsida ulun moras hotu HTML, JavaScript. Ne'e sei bele hadi, sei bele haree. Karik ne'e labele, entaun ha'u klik, ha'u iha edit HTML. Edit HTML, ha'u Control F, ha'u buka read more. Se iha ne'e la iha, ezemplu jump to widget, blog, popular post, link, blog arsip lae. Oh, labele. Control F. More la iha. Berarti iha botón ne'ebé sira sabi hela. Oke, ba ha'u la iha problema. Ita-boot sira rasik na'in koko took ba. Hanesan de'it tanba ita karik uza inglés, mosu mai inglés, la iha problema. Só ke karik uza Tetun, ne'e mak sai problema. Maibé la, se karik ita-boot ladún sente di'ak ho template, bele troka sira seluk. Oke, husi tiha mak ne'e de'it, ba ita-boot sira ne'ebé mak hakarak koko, bele koko took ba. Oke, ita haluha, ha'u hatete ba ita-boot dala ida tan. Ne'e di'ak husi blog, tanba blog ne'e gratuita. Ita bele kria ita-nia personal blog, ou bele halo mós semacam company profile ida. Ne'ebé atu hatudu ita-nia kompañia nia naran, ne'ebé la presiza web boot. Presiza de'it web atu halo promosaun de'it. Ne'e ita bele uza blog, depois nia naran, karik ezemplu januarioleandrobernardo.blogspot.com. Atu halakon .blogspot.com, tau de'it januariobernardo.com, ita-boot bele sosa ninia domain. Nia fatin ne'ebé karik iha Timor, ita-boot bele ba ha'u-nia vídeo primeiru, haree tiha lai, ha'u sujere ida ne'ebé, ita-boot bele koko took ba. Ha'u sente naran januariobernardo.com ne'e ita bele uza hela. Nia fatin ne'ebé, fatin iha setting, setting depois ita-boot haree iha publication ou publishing. Publishing ita-boot hili ida custom domain, hatama nia domain hotu ona ita-boot save. Se loos ona, naran ne'e sei muda rasik diretamente. Husi tiha mak ne'e de'it, ita-boot bele koko took ba. Oinsá halo website, personal website ida ne'ebé la presiza atu komprende nia coding. Naran katak ita-boot sira hatene design, hatene konseitu atu halo website ida. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, ita hasoru malu fila fali iha vídeo sira seluk. Obrigadu.